En las lomas bajas del valle, donde el pasto crece con una terquedad casi obscena, como si quisiera tapar los errores del mundo, se alzaba la casita de doña Fidelina. No era una casa de postal, ni de esas que aparecen en los calendarios de pueblo. Era un armazón de madera rústica, tablones de cedro y pino que el sol había blanqueado hasta dejarlos del color de los huesos viejos, con vetas oscuras que parecían cicatrices de batallas pasadas. El techo de palma, remendado una y otra vez con pedazos de saco y alambre, goteaba en las esquinas cuando llovía, y las rendijas de las paredes dejaban pasar el viento con un silbido que parecía un reproche constante. Desde la carretera de Tierra Roja, a 300 metros, se veía el humo salir de la cocinita, un hilo gris que se perdía entre las lomas tan suaves que parecían dibujadas por un dios distraído que había olvidado los cerros. La casita tenía 2 cuartos apenas, uno para dormir, con una cama de tablones que gemía al menor movimiento, un colchón relleno de paja que picaba la piel y una sábana raída con iniciales bordadas por una mano que ya no existía. El otro cuarto hacía de cocina, sala y comedor, con una mesa coja sostenida por un ladrillo, una estufa de leña ennegrecida por el humo y ollas de aluminio abolladas que colgaban de clavos oxidados. En la pared, un crucifijo de madera oscura, regalo de don Anselmo antes de morir, y debajo un calendario de 1987 que nunca cambió de página, con una foto descolorida de la Virgen del Carmen. El piso era de tierra apisonada, barrido cada mañana hasta brillar, pero siempre con ese olor a humedad que se colaba por las grietas, mezclado con el aroma del café que doña Fidelina colaba en un pedazo de mosquitero viejo. Doña Fidelina era una mujer menuda, encorvada como un árbol viejo azotado por el viento, con el cabello gris recogido en un moño que se deshacía como sus días. Sus manos, surcadas por ríos de arrugas profundas como surcos de arado, eran mapas de una vida de trabajo. La azada que había manejado desde niña, el balde de lata que cargaba desde el pozo a 100 pasos, la escoba de guayabo que había hecho con sus propias manos. Vestía siempre el mismo vestido floreado, raído en los bordes, con un delantal manchado de tierra, grasa y culantro que guardaba en el bolsillo y una medalla de un santo. Sus ojos, del color del café con leche, guardaban una tristeza que no era llanto puro, sino resignación, como el sedimento en el fondo de una taza que nadie se molesta en limpiar. Había enviudado hace 20 años, cuando don Anselmo, su marido, dio una vuelta con el tractor en el potrero y no volvió a enderezarse. Lo encontraron con la cabeza abierta como un melón maduro y desde entonces doña Fidelina llevaba luto en el alma, aunque no en la ropa. Criaba gallinas que cacareaban nerviosas al amanecer, 12 al principio, ahora menos, patos que chapoteaban en un charco improvisado junto al corral, y 3 vacas flacas, la colorada, la manchada y la negra, que daban leche agria, pero suficiente para el queso que vendía en el mercado del pueblo los domingos. Su huerto era un acto de resistencia silenciosa, filas ordenadas de maíz que susurraba al viento como si contara chismes, frijoles trepadores que se enredaban en palos torcidos con una tenacidad que doña Fidelina envidiaba, yucas hinchadas bajo la tierra como secretos, plátanos que maduraban lentos bajo el sol y caían con un plop sordo cuando estaban listos. Cada mañana, descalza sobre el rocío que le enfriaba los tobillos, cantaba una copla que le enseñó su madre con una voz ronca que se quebraba en las notas altas. ¡Ay, lomas mías, testigos de mi pena, donde el viento me arrulla y la soledad me quema! De sus 2 hijos, el mayor se fue a la ciudad con una muchacha de ojos verdes y nunca escribió. Decían que trabajaba en una fábrica de ladrillos y que tenía 3 hijos que no conocían a su abuela. El menor, Anselmito, era el que quedaba, y era el veneno lento que la consumía. Anselmito era alto, desgarbado, con una sonrisa torcida que ocultaba dientes amarillos por el tabaco y el guaro. Se rascaba la nuca cuando mentía, un tic que doña Fidelina conocía desde que era niño, y decía: «Madre, mis hijos tienen hambre». Pero sus hijos eran los tragos en la cantina del pueblo, donde cambiaba lo robado por risas falsas, deudas y una resaca que lo hacía vomitar en el camino de regreso. Al principio, doña Fidelina le daba con el corazón en la mano, una gallina gorda que cacareaba en el costal, una de huevos frescos moteados.
Después, cuando las gallinas empezaron a escasear y los huevos a desaparecer, ella se negó. «No, mijo, ya no puedo darte más», susurraba con la voz temblorosa. Entonces Anselmito robaba. De noche, sigiloso como una sombra, se colaba por el cerco roto, agarraba lo que podía y huía antes del amanecer. Doña Fidelina lo veía desde la ventana, ocultándose tras la cortina de saco raída, apretando el cuchillo oxidado que guardaba bajo la almohada por si acaso. No decía nada, solo contaba las gallinas al amanecer. 1, 2, 3, y la voz se le quebraba en la 4. Poco a poco su mundo se encogía, menos animales, menos comida, menos vida. Se quedaba mirando el huerto, como si esperara que las matas le devolvieran lo perdido, y a veces clavaba la azada tan fuerte que partía una raíz, con una rabia contenida que no sabía a quién dirigir. En el bosque frondoso que bordeaba el potrero, cerca del ojo de agua cristalino donde las garzas bebían al atardecer y las ranas croaban himnos nocturnos, vivían 2 duendes. Pisquito era el oscuro, piel áspera como corteza de árbol, una cicatriz en la mejilla que brillaba como luciérnaga cuando mentía. Comía grillos crudos y escupía las alas con un plop sordo. Cuando se enojaba, las flores se marchitaban en un segundo, como si el aire se volviera veneno. Hablaba poco y cuando lo hacía, su voz era un gruñido que hacía temblar las hojas. Florcita era la tierna, cabello de musgo verde que olía a lluvia, alas translúcidas que solo se veían bajo la luna llena, voz como campanitas rotas que sonaban a nostalgia. Lloraba cuando mataban una gallina y sus lágrimas eran gotas de rocío que brillaban como diamantes. Pero en el fondo, los 2 eran buenos, guardianes antiguos de la loma, protectores de lo que el mundo olvida. Vivían en una madriguera oculta tras raíces retorcidas, decorada con tesoros robados al olvido, una moneda oxidada con la cara borrada, un diente de leche humano que habían encontrado en el potrero, un relicario con una foto borrosa de una niña que nunca envejeció y un peine de carey que había pertenecido a una princesa muerta hace 100 años. Ellos veían todo. Desde las sombras observaban cómo Anselmito saqueaba el gallinero, cómo doña Fidelina contaba sus pérdidas con dedos temblorosos, cómo su generosidad la dejaba al borde del abismo. Sentían su dolor como propio, un eco en sus corazones diminutos. «Tenemos que hacer algo», decía Florcita, una noche, balanceándose en una raíz que parecía un columpio, con lágrimas que brillaban como rocío. Pisquito masticaba un grillo, escupía las alas y gruñía. «Ella no creerá». «Creerá», susurraba Florcita. «La bondad siempre cree, aunque duela». Una tormenta llegó un martes de mayo, sin aviso, como llegan las desgracias en la vida. No era lluvia común, era una furia del cielo, con vientos que aullaban como almas en pena y relámpagos que iluminaban las lomas como dagas de luz. El viento suspiró fuerte. El techo de palma se desgarró con un rugido, volando en pedazos que se perdieron en la noche. La lluvia azotó las paredes de madera, filtrándose por las grietas, inundando el piso hasta convertirlo en un pantano. Doña Fidelina se acurrucó bajo la mesa, abrazando el retrato de don Anselmo, rezando con labios temblorosos: «Señor, no me dejes sola». El agua le llegaba a los tobillos, fría como la muerte, y por primera vez el miedo la invadió por completo. ¿Cómo repararía esto? Sus manos ya no eran las de antes. El viento se había llevado no solo el techo, sino la última chispa de esperanza. Al amanecer, la casa era un esqueleto expuesto, un cadáver de madera con las entrañas al aire. Doña Fidelina salió tambaleante, el vestido pegado al cuerpo como una segunda piel,
y miró el desastre. No gritó, solo se sentó en el umbral, con la cabeza entre las manos, y dejó que las lágrimas se mezclaran con la lluvia residual. Ya no puedo más, pensó, y por un instante deseó que la tierra se la tragara, que el potrero la cubriera como cubría las raíces muertas. Se fue al huerto esa mañana, caminando más lento que nunca, con el peso de los años y la tristeza. Regresó al mediodía, exhausta, esperando lo peor, pero lo que encontró la dejó sin aliento. La casa estaba restaurada, no solo reparada, transformada. El techo era de palma fresca, tejida con maestría invisible, más fuerte que nunca, con un olor a bosque que impregnaba el aire. Las paredes brillaban con un barniz natural, como si hubieran sido pulidas por manos etéreas. Dentro, el piso estaba seco y barrido, la cocina encendida con un fuego alegre que danzaba en la estufa, proyectando sombras que parecían vivos. Sobre la mesa humeaba un festín, gallina en salsa con yucas doradas, plátanos fritos crujientes, frijoles cremosos con culantro fresco y un postre de arroz con leche espolvoreado con canela, el mismo que su madre le hacía en las fiestas de Navidad, un sabor olvidado que le arrancó un sollozo. Había pan recién horneado, todavía tibio, y un vaso de leche tibia con un toque de vainilla. Doña Fidelina entró despacio, como si temiera romper un sueño. Tocó la mesa, caliente al tacto, olió la comida, y el aroma la transportó a tiempos mejores, cuando la casa bullía de voces y risas. «Un milagro», susurró, pero el corazón le latía con una mezcla de gratitud y terror. ¿Quién había entrado? ¿Un hijo pródigo? ¿Un fantasma de don Anselmo? Comió con avidez, cada bocado un bálsamo para el alma herida, pero la intriga creció como maleza. En el suelo notó huellas diminutas, como de niños descalzos pero con garras, y un rastro de polvo brillante que desaparecía hacia la ventana. En la pared, un clavo de oro clavado donde antes no había nada, brillando como una estrella caída. Esto no fue un evento aislado. Se convirtió en un patrón enigmático, un misterio que la mantenía en vilo. Cada vez que salía, al huerto a arrancar maleza, al pozo a cargar agua en el balde de lata, al pueblo lejano a vender queso, regresaba a maravillarse. Leña apilada en perfectos montones junto a la estufa, agua traída en baldes que ella no había llenado, el cerco reparado con clavos invisibles que no oxidaban. Las gallinas ponían huevos dobles y perfectos. El huerto florecía con verduras que crecían espléndidos, maíz más alto, frijoles más gordos, pero siempre los rastros sutiles. Una risa ahogada en el viento que sonaba como campanitas rotas, un destello en el bosque como ojos que parpadean, un aroma a flores silvestres en el aire cuando no había flores cerca. Una vez encontró el cuchillo de cocina al revés en el cajón, otra, una pluma negra sobre su almohada, suave al tacto pero fría como el hielo, otra, flores marchitas en el umbral como si alguien las hubiera arrancado en un arrebato de ira. Doña Fidelina empezó a hablar sola, a dejar notas garabateadas en pedazos de papel. «¿Quién eres, ángel mío? ¿Por qué me ayudas?» No había respuesta, solo más ayuda, más intriga. Las noches en vela se multiplicaron. Se sentaba en la ventana con el crucifijo en una mano y el cuchillo en la otra, escudriñando las sombras del potrero, donde las lomas se perdían en la oscuridad. «Si eres un espíritu, bendito seas. Si eres un ladrón disfrazado, llévame a mí en vez de mi paz», murmuraba, y el viento le respondía con un silbido que parecía una risa lejana. Los duendes observaban, debatían en susurros dentro de su madriguera. «Debes saber», decía Florcita, ansiosa, balanceándose en su columpio de raíz. «No aún. El miedo la rompería», replicaba Pisquito. Trabajaban de noche, incansables. Pisquito cargaba agua en una cáscara de coco, con su fuerza sobrehumana que hacía crujir las ramas. Florcita barría con una hoja de plátano,
cantando bajito en un idioma olvidado para que las plantas crecieran. Repararon el cerco con bejucos que no se rompían, sembraron nuevas matas de frijol que brotaron en días y hasta hicieron un banco de madera torcida bajo un árbol de guayaba para que doña Fidelina descansara las tardes con un cojín de musgo que olía a polvo y lluvia. Pero Anselmito, ajeno al misterio, siguió su camino de destrucción. Una noche de luna menguante, llegó tambaleante, ebrio de guaro y rabia, con el aliento que apestaba a humo y sudor. Esa vieja me debe todo, masculló, colándose en el gallinero con un costal. Agarró 3 gallinas por el cuello, retorciéndoselo sin compasión, y las metió dentro, ignorando los cacareos ahogados. Pero esta vez el bosque despertó por completo. Pisquito y Florcita, hartos de la maldad que envenenaba la loma, tejieron su red con precisión ancestral. Cuando Anselmito salió del gallinero, tropezó con una raíz que no estaba allí antes, cayendo de bruces en el barro. El costal se abrió, y las gallinas, no muertas, solo aturdidas por un hechizo sutil, huyeron cacareando como locas hacia el corral. Anselmito maldijo, se levantó furioso, escupiendo tierra, pero entonces sintió el frío. Manos invisibles le arañaron la cara, tiraron de su camisa sucia, lo arrastraron hacia el bosque como a un saco de papas inertes. Las raíces brotaron como serpientes vivas, enredándole los tobillos, los brazos, el cuello, con savia que quemaba como ácido. Lo llevaron al Ojo de Agua, un pozo negro bajo la luna menguante, donde el agua burbujeaba con secretos antiguos y el aire olía a musgo y a sangre vieja. Allí, las luciérnagas se encendieron en un torbellino frenético, formando un círculo de luz espectral que iluminaba rostros fantasmales, el de don Anselmo, con la cabeza abierta y ojos acusadores, el de doña Fidelina, demacrada y sola, con lágrimas que no caían. Anselmito gritó, pero su voz se ahogó en un silencio sobrenatural, como si el bosque hubiera tragado el sonido. Los duendes emergieron de la nada, materializándose en el centro del círculo. Pisquito, imponente pese a su tamaño, con ojos llameantes como brasas. Has envenenado la sangre que te dio vida, gusano, has robado a tu madre. Florcita, con alas extendidas como velos de niebla, voz como campanadas fúnebres que resonaban en el pecho, ahora siente el peso de tus robos, el hambre que le infliges. Sus lágrimas caían al agua, y el agua se volvía roja, espesa, como sangre diluida. Ilusiones lo asaltaron con crueldad poética, gallinas que lo picoteaban hasta sangrar, con picos que se clavaban en la piel como agujas, huevos que explotaban en su cara con yemas ardientes que quemaban como ácido, la voz de su madre llorando en eco infinito, repitiendo, mi hijo, hasta que las palabras se convertían en cuchillos. Le metieron un grillo vivo en la boca que se retorcía y picaba la lengua. Prueba el hambre de tu madre, el vacío que dejas. Luego, el espejo de agua. Una visión nítida de doña Fidelina muriendo sola en la casita, con el cuchillo oxidado en la mano, una gallina muerta a sus pies, el huerto marchito, las lomas cubiertas de polvo en vez de pasto. El terror lo paralizó. Vio su vida como un desfile de miserias acumuladas, las cantinas, las mentiras, las gallinas robadas, y por primera vez la vergüenza lo devoró vivo, un nudo en la garganta que no era grillo, sino culpa pura. Lloró, lágrimas saladas que se mezclaban con el barro en su rostro, y no supo si era por miedo o por un atisbo de arrepentimiento que nunca había sentido. Una oportunidad concedieron los duendes al unísono, sus voces fusionándose en un eco que vibraba en los huesos. Devuelve lo robado, trabaja la tierra con tus manos hasta que sangren, o regresa como sapo eterno en este pozo, croando tu arrepentimiento hasta que el agua se seque y las lomas se conviertan en desierto. Anselmito, temblando como hoja en tormenta, juró con la voz rota. Las raíces lo soltaron, las luciérnagas se apagaron, los duendes desaparecieron en un parpadeo. Al amanecer las gallinas estaban vivas en el corral, cacareando como si nada. En la puerta de la casita, un morral con monedas, lo poco que Anselmito había ahorrado en vicios, y una nota garabateada
Perdón, madre. Huyó sin mirar atrás, perdiéndose en las lomas, y nunca volvió. Rumores decían que se hizo peón en fincas lejanas, trabajando de sol a sol, atormentado por pesadillas donde grillos le comían la lengua. Doña Fidelina encontró el morral al amanecer, confundida, tocando las monedas con dedos incrédulos. No entendió del todo, pero guardó el dinero en una lata bajo la cama y por primera vez en meses compró semillas nuevas en el pueblo. Una tarde de lluvia fina, cuando el cielo lloraba gotas suaves que olían a tierra mojada y a recuerdos lejanos, doña Fidelina se sentó en el banco nuevo bajo el guayabo, otro regalo invisible que había aparecido una mañana, tallado con nudos que parecían ojos. El agua resbalaba por las hojas y el huerto brillaba con un verde más intenso, como si la lluvia lavara no solo el polvo, sino las penas acumuladas. Estaba cansada, pero no de trabajo. Era una fatiga del alma, esa que se acumula cuando uno ha contado demasiadas gallinas perdidas. Miró hacia las matas de frijol, donde las gotas colgaban como lágrimas de cristal, y vio movimiento. Dos figuras diminutas danzando entre las hojas, una oscura como sombra que se fundía con la tierra, otra luminosa como rocío que capturaba la luz gris del día. Se acercó despacio, el corazón latiéndole pausadamente, el delantal empapado pegándose a sus piernas flacas. Las figuras se detuvieron. Pisquito, con su piel de corteza y cicatriz brillando bajo la lluvia, se puso en guardia, gruñendo bajito como un perro protector. Florcita, con su cabello de musgo chorreando y alas plegadas como un paraguas roto, levantó la vista con ojos llenos de una ternura infinita. Doña Fidelina cayó de rodillas en el barro, sin importar que el frío le subiera por las rodillas, las manos extendidas como en oración. «Ustedes, mis ángeles, mis guardianes», susurró, la voz quebrada por años de silencio y soledad. Las lágrimas rodaron por sus mejillas arrugadas, mezclándose con la lluvia, calientes contra el frío del día. ¿Quiénes son? ¿Cómo llegaron aquí? ¿Qué hacen en el huerto de esta pobre vieja? Los duendes se miraron, un intercambio rápido de ojos antiguos que guardaban siglos de lomas y tormentas. Pisquito dio un paso atrás, masticando un grillo imaginario para disimular su emoción. Pero fue Florcita quien habló primero, su voz como campanitas rotas que tintineaban en el viento, suave pero cargada de un dolor que hacía eco en el pecho. «Abuelita», empezó, y la palabra flotó en el aire como una caricia inesperada. Doña Fidelina sollozó al oírla, un sollozo que venía de lo más hondo donde guardaba los nombres de sus hijos perdidos. Hace muchísimos años, cuando todo este potrero era bosque espeso, un mar de árboles que tocaba el cielo y susurraba secretos al viento, vivíamos aquí con nuestros padres. Éramos niños entonces, como cualquier niño humano, con manos sucias de tierra y risas que llenaban el aire. Nuestro padre era leñador, un hombre fuerte con hacha que cantaba mientras cortaba, y nuestra madre tejía redes para pescar en el río Grande. Pisquito intervino entonces, su gruñido suavizándose en un murmullo ronco, como si las palabras le dolieran al salir. Un día, nuestro padre nos mandó a buscar leña en lo profundo del bosque para la cena. Dijo, no se alejen mucho, pero nos perdimos. Los árboles se cerraron como puertas, los caminos se borraron y anduvimos días, semanas, meses, años tal vez. Llorábamos de hambre, de frío, abrazados bajo raíces que nos cobijaban como madres falsas. Florcita continuó, las lágrimas cayendo ahora sin control, gotas que regaban la tierra y hacían brotar flores diminutas en el barro. Cuando por fin encontramos el camino de vuelta después de tanto tiempo, ya no había nada, solo escombros. La casa era un montón de madera podrida, cubierta de musgo y olvido. Nuestros padres desaparecidos. Quizás el bosque se los llevó, quizás la fiebre, quizás el tiempo que no perdona. No sabíamos a dónde ir. Éramos huérfanos en un mundo que había cambiado. Nos cobijamos en esa pequeña cuevita junto al camino al pozo, la que ves ahora, con raíces que nos abrazaban por las noches. Llorábamos tanto al dormir, abrazados, que una mañana despertamos así. Hizo una pausa, extendiendo sus alitas translúcidas,
que brillaron bajo la lluvia como vidrio mojado. El espíritu del bosque, ese viejo guardián que ve todo y no juzga, nos convirtió en duendes. Para que no sufriéramos más el hambre, el frío, la pérdida, nos dio este tamaño para escondernos, estas alas para volar sobre el dolor y el don de hacer milagros pequeños. Porque el bosque sabe que la bondad merece guardianes, aunque duelan las heridas. Doña Fidelina lloraba abiertamente ahora, sollozos que sacudían su cuerpo menuda como hojas en tormenta. Las lágrimas caían al barro, mezclándose con las de Florcita, creando charquitos donde reflejaba el cielo gris. «¡Ay, mis niños! ¡Mis pobres huérfanos!», murmuró, extendiendo las manos temblorosas para tocarlos. Sintió la aspereza de Pisquito como corteza viva que latía, la suavidad de Florcita como musgo bajo la lluvia que consolaba. «¿Cuánto han sufrido? Y yo aquí, quejándome de mis gallinas, de mi hijo ingrato. Perdónenme por no verlos antes». Pisquito, por primera vez, dejó caer su guardia. Una lágrima solitaria rodó por su cicatriz, brillando como una estrella caída. «Nosotros te vimos envejecer, abuelita. Te oímos cantar coplas con voz quebrada, contar gallinas con dedos que temblaban, llorar en silencio tras la cortina, sufrir por un hijo que no merecía tu amor. Y cuidaste este lugar, este pedazo de bosque que quedó. Regaste la tierra con tu sudor, con tus lágrimas. Nos diste un hogar sin saberlo». Florcita se acercó más, trepando a la rodilla de doña Fidelina como un niño asustado. «Podemos llamarte abuelita, aunque seamos duendes, aunque seamos extraños». Doña Fidelina los abrazó entonces, con una ternura que le salía del alma como un río contenido por años. «Claro que sí, mis niños, mis duendecillos, nunca los dejaré. Esta casita es suya tanto como mía. Aquí hay espacio para sus alas, para sus grillos, para sus flores marchitas y frescas. Seré su abuelita, la que les haga arroz con leche todas las noches, la que les cuente coplas al atardecer. Porque ustedes me devolvieron la vida y yo les devuelvo un hogar». Los tres lloraron juntos bajo la lluvia, un llanto que lavaba penas antiguas, que unía destinos rotos. Pisquito, el oscuro, soltó un sollozo gruñón que sonó a risa. Florcita canturreó una melodía suave que hizo brotar guayabas maduras en el árbol. Y doña Fidelina, por primera vez, sintió que no estaba sola. Tenía nietos mágicos, guardianes que la habían elegido. Desde entonces, la casita bulló de vida cotidiana y mágica, con conversaciones que llenaban el aire. «Abuelita, ¿me cuentas de don Anselmo?», pedía Florcita, mientras barría con su hoja de plátano. «Claro, mi hija. Era un hombre terco, pero bueno», respondía doña Fidelina, dejando platitos de comida en la ventana. Pisquito cargaba leña gruñendo. «Para el frío, abuelita», y ella le acariciaba la cicatriz con dedos suaves. «Gracias, mi hijo, mi protector». Los vecinos empezaron a hablar, atraídos por cuentos que corrían como el viento. Decían que doña Fidelina tenía duendes en su casa, que su huerto daba 2 cosechas al año, que sus vacas daban leche dulce como miel. Algunos venían a pedir consejo, otros a dejar regalos, un saco de maíz, una botella de miel, pan recién horneado. La casita que antes estaba sola ahora tenía visitas todos los domingos, risas que llenaban el aire. Y doña Fidelina, por primera vez, se sentía parte de algo más grande que su pena, una familia forjada en milagros y lágrimas compartidas. Años después, doña Fidelina murió en paz, una noche de luna llena, sentada en su banco bajo el guayabo, con una flor de guayaba en la mano y una sonrisa en los labios que le llegaba hasta el alma. Los duendes la velaron en silencio. Pisquito con una pluma negra en la mano, Florcita con lágrimas que regaban la tierra. La cubrieron con pétalos de flores silvestres. Y cuando el sol salió, la casita estaba vacía, pero el huerto seguía creciendo. Las gallinas seguían poniendo huevos moteados, y las lomas susurraban su nombre y el de abuelita. Dicen que si pasas por allí, en una noche de luna llena, con el viento soplando del este y oliendo a lluvia vieja y a café recién colado,
verás dos lucecitas danzando entre las matas, una negra como la cicatriz de Pisquito, una blanca como las lágrimas de Florcita. Y si dejas un platito de arroz con leche en la ventana abandonada, al amanecer encontrarás no solo una flor fresca y una pluma negra, sino un susurro que se mete en el alma y arranca lágrimas de ternura. La bondad siempre encuentra guardianes y a veces una abuelita que los llama hijos. Y el misterio persiste, eterno como las lomas verdes, como la vida que no se rinde, como el amor que transforma huérfanos en familia.